instalaciones de la Federación Deportiva de Azuay fueron las más afectadas producto del desbordamiento del río Tomebamba la tarde y noche de este lunes. Los pisos y paredes se dañaron debido a las inundaciones, pero además se teme que el sistema de agua potable y alcantarillado tenga algún daño. Preveemos que sí, que haya habido daños en nuestros interceptores marginales, sobre todo en el paseo 3 de noviembre. Sin embargo, tenemos que ingresar con robots hacia los interceptores marginales para poder determinar si es que es solamente arena lo que ingresó. En menor cantidad, pero las precipitaciones aquí en Cuenca continúan, por lo que el caudal de sus 4 ríos, y sobre todo del Tomebamba, siguen altos. Tuvimos un caudal de 158 metros cúbicos por segundo. Otro de los ríos que se torna amenazante es el río Yanuncay, que en las últimas horas ha crecido 6 veces más de lo normal. Esperemos que el clima hoy día no sea tan intempestivo. Hoy está determinado que llueva aproximadamente 6 milímetros en todo el día. Lo que más preocupa a las autoridades son los curiosos, que ponen en riesgo sus propias vidas al acercarse a las orillas de los ríos. Encontrábamos más de un centenar de curiosos a la orilla del río que tuvieron que ser desalojados. En todo caso se activó el COE provincial, pues los cantones de Gualaceo y Sixic también se vieron amenazados por la creciente del río Santa Bárbara. En Cuenca, Iván Rodríguez, 24 horas.